Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil aminin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billah. Qala Allahu ta'ala fi kitabil mubin. Wa husnul qan, bismillahirrahmanirrahim. Ala inna awliya Allah la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun. Faqala habibuna sallallahu alaihi wasallam inda tasyatan rahmat. Allahumma salli ala nur anwar asratil yaqil akram miftahi babil Sayyidina Maulana Muhammadil Mukhtar wal athar sabil akhyar adih amdalih. Yang mulia para habaib, para alim ulama, guru agama, wabil khusus sahibul haul, itu Habib Husin. Mudah-mudahan kita doakan sehat terus dan mudah-mudahan ada anak cucu nang di kubah ini kena menjadi seorang ulama amilin dan lawan susugihnya. Amin. Para hadirin yang berbahagia, ulun merasa bangga hari ini bisa berhadir di sini. Sebabnya di luar intelektual, di luar akal bisa hadir. Kenapa? Jauh benar. Jikalau seandainya pejabat mambili saya, no. No tu kada. Ada. Pejabat sama mambili di mana itu? Ka Batulicin. Helikopter bahaya la, la, la. La tu kada jua. Palangkaraya maambili bahelikopter. Da jua. Ini siapa? Panggilan cucunya Rasulullah. Aku teringat di dalam hadis Rasulullah sallam, sesudah wafat Rasulullah itu, Sayyidina Bilal itu tidak bisa lagi bang, kada mau. Kada mau bang lagi, kenapa? Kalau bang kena pasti menangis. Kenapa? Kangen sama Rasul. Akhirnya Sayyidina Abu Bakar membujuki. Bilal, pasti bang, bang. Tidak. Aku kada sanggup, jar Bilal. Umar lagi bakiau. Tidak. Mandangar Hasan Husin pada Bilal datang dari Syria, mendatangi badua baading. Bilal, bang Bilal. Manangis Bilal. Jikalau kada ikam nang badua ni nah, ni kada pun bang, kenapa? Aku takutan dipantau ulih kai ikam. Cucuku handak minta kabulkan kada kawa. Takut aku luku putus daripada syafaatnya Rasulullah. Coba. Jangan maambil urang sugih jua, kada hakun guru dalam. Pejabat kada hakun segala. Cucu Nabi ini kan baik banar hati sidin. Aku garing tadi nah, aku baisi bupati 39. Baisi gubernur 11. Baisi jenderal 68. Nang tariringan nang datang jenderal, Kapolda handak seminggu melangi, kaya apa bah pian bah. Nah, bupati kada nang datangnya, bungul banar. Mun sudah handak jadi bupati, lisit hambinku. Sapa datang, sapa datang. Ha, cucu Rasulullah nang di Jakarta, Sumatera, mana-mana nang suah ka rumahku. Taringan kami doa, kami biasa sembahyang hajat, mudah-mudahan pian mudahan panjang umur sehat. Alhamdulillah. Ingat lagi kita kamu, masya Allah, kada kawa lagi aku membalas cucunya Rasulullah tadi. Jadi banyak kaya undang-undangan nih. Nang haul-haul nang apakah, apalagi handak pamilu nih, banyak banar haul mahaul. Nang kada bahaul, bahaul. Kemudian tersinggung pandirku nih. Akal. Para hadirin yang berbahagia, tadi kuhitung 15 jam sampai sini. Tahu, tabawa urang tuha pang aku. Handak mambawa nang anum, ti hanyar nukar, kada tahu di jalan jauh lagi. Alphard ni lawas nukar sudah. Vellfire ni hanyar, jadi kada kawa dibawa masih ya. Loko pina jauh nih, loko pina macet kah. Jadi aku baik mambawa nang tuha nih deh nah. Nang tuha nih babaya kawa bakayukut tu di kartas. Tapi insya Allah 2004 kena baik kartas ni. Aku padahakan ka pusat langsung. Tu ada urang mulia di Sampanahan tu, cucunya Rasulullah, dibaikiakan pang nang karta nang bapamitir ding tu ah. Tu penting urang-urang bailang nang sidin penting tu. Kena insya Allah aku sampaiakan kena. Sebabnya nang tiga calon tu suah ka rumahku. Pertama Mahfud MD suah ka rumahku. Prabowo suah ka rumahku, Caimin suah ka rumahku. Han, jadi aku ni kada kawa umpat di mana-mana. Umpat ngini tia kawan, ngini tia kawan, jadi umpat di mana? Aku umpat biniku haja. Jakarta. Jadi kita instruksi dari pemerintah, kita nih handak pamilu ini kita badamai haja. Jangan handak baulah masalah. Handak mancucuk nang mana ka nang mana, kacucuk ka situ. Golkar ya jua, PKS dan mana-mana kahandak. Ada guru danau ni mula bahari suah mancucuk. Mancucuk nang ada haja kok. Bapahala itu. Alhamdulillah. Jadi ujar si Nabila, jikalau kada angkau Hasan Husin, tak mau aku memandirkan tentang kenapa. Aku takut luku putus syafaat Rasulullah. Man ada ahla baiti faqad adani, jar Nabi. Siapa menyakiti keluargaku, menyakiti aku. Siapa menggembirakan keluargaku, menggembirakan aku, jar Nabi. Jadi kalau kita handak hidup ini senang, gembirakanlah cucunya Rasulullah. Cucu Rasulullah nang baiska. Sini ada silsilahnya, ada nang ada ni kada baiska. Diraji urang pas lain Habib. Ada memang aluminium, alkohol. Han. Jadi cucunya Rasul itu guruku tu Kiai Hamid Pasuruan. Kalau habaib ada walaupun sekecil apapun manuruni ka motor. Padahal sidin tu Habib jua basaiban. Cuman lantaran cucu takzim kepada nang di Madinah, bukan takzim kepada orangnya itu. Darahnya tu ada di awak siapa? Habib tu ada. Itulah orang. Makanya kalau orang handak badapat Rasulullah, gaduh cucu Nabi di rumah tu dulu, gaduh. Kena nabinya mailangi cucu sidin. Tu cara-cara ulama-ulama di Jawa. Digaduh cucu Rasulullah lah. Han. Ada ikam kisah urang Samarinda datang ka rumahku. Guru, jar, minta amalan sugih, jar. Aku jijak belum sugih lagi. Ambari ikam, aku belum sugih lagi. Urang sugih tu kada bacari. Masih aku unjuk-unjuk kada sugih nitu. Banjar, Jakarta, Surabaya, pampihannya habis duit di bank. Nang sugih tu kada bacari. Bini sing upang-upang di rumah. Di higa duit nini sakahandak banyak, napa? Sarang burung. Baisi di 20 buku. 800 juta sabulan gaji. Sugih lah. Sugih ngitu urangnya kada kawa mamana. Ngini mun sapa Jakarta, Surabaya, Banjarmasin, bini di rumah haja ditugal supir. Napa mun sautagah? Han, ini ngaran sugih, takrif sugih itu urangnya kada kamana-mana, baibadat lawan Tuhan. Para hadirin yang berbahagia, barang siapa mencintai cucu Rasulullah, mencintai aku, jar Nabi. Han, namanya amalan. Cuma ujiannya ganal, ikam. Aku ini mulai di Talam sampai tuha kada pisah lawan habaib. Di Talam Habib Salim lah bin Mahrus. Ujar sidin, cucu ni siapa ngarannya? Ujar mama, Muhammad Jarkasi. Jangan kena jadi pejabat nang korupsi sidin. Jangan sidin. Asmuni aja alim sidin. Alhamdulillah. Di Martapura pulang kawan kada mulai Habib haja. Habib Ali, Ja'far Al-Muhdar. Kada mau nang lain. Sampai sakulah taka Jawa. Kawan Habib pulang. Tungku Saleh Ting Habib Lutfi Pakalungan tuh. Saleh Ting tuh saguru. Mangaji tarikat Naqsabandiyah. Saleh Ting pulang aku lawan Habib nang manggambus, tarbang tuh, Syekh bin Abdul Qadir. Tu akrab banar aku ini tata. Mun ada urang Amuntai bilang ka rumah sidin, ini mulai mana Amuntai tahu lah guru dah tahu ai, itu pacar saya aja. Artinya akrab banar tuh, alhamdulillah. Sababnya urang mambakti cucu Rasul itu kada salahnya kalau ulama tuh masih dua. Ulama dunia, ulama akhirat. Tapi kalau Habib tuh kada ada kitabnya, pasti ulama akhirat. Dan Habib tuh dua pangkatnya, mana Habib, mana ulama. Ada gitu ini ulama sabuting haja beuntungan jua tuh. Mun tapi tentang ulama ambilin, ambil tarus. Amun kana ulama amilin, bagus. Bama, ni ambil terus. Nih, han. Jadi jaka bahasa kasar tuh kita lawan Habib tuh jangan tapi jauh. Nyambung kisah tadi. Urang handak sugih tadi. Badua datang. Kami ni guru ai minta amal sugih. Amal sugih tuh gaduh jaku Habib Ali. Nang di Putih Al Bahasyim jua. Keluarga sidin ni jua. Sidin kada babaju 28 tahun. Tahan kada babaju. Kam tahan lah. Nah, nangapa amalannya? Ikam rukunya, ikam barasnya, ikam uang administrasinya rumah tangga. Siap? Siap. Salah kudoakan. Masya Allah, Habibnya ni bakambuh majazub. Bakambuh majazub. Majazub tu kabanyakan amal daripada ilmunya. Lalu ditarik Tuhan, hilang pangrasa. Ada kita ni sadikit amal, sadikit ilmunya. Lalu jazub karena itu. Han. Setelah itu lalu masing-masing setiap bulan mengungsi sampai sugihan badudua. Ya aku ulahakan rumah Habib pulang. Nggih baik iya kami bisa aja ulahakan. Diulahakan pulang rumah. Sugih pulang. Jadi amalan sugih itu jangan ke Gunung Kawi. Jauhnya di Gunung Kawi itu kan miskin-miskin di bawah gunung itu. Miskin tu membakti cucu Rasulullah. Han. Jadi kita cucu Nabi tu jangan sampai hina. Insya Allah kena 2004 ni bipa kena dibagi angka katanya. Aku seorang bocap lamun siapa kah manang siapa kah. Di buhan Jakarta siapa nang manang, siapa nang manang banyak biji. Oh, jadi jaka bahasa kasarnya tuh sadikit ah berapa depa ya. Nah, insya Allah. Para hadirin yang berbahagia, kita ni mahauli seorang mulia, seorang habaib. Habaib itu orang-orangnya semua pilihan Allah. Pilihan Allah. Itihi rupa bungas pada kita. Ipahnya bunga-bungas, lalakiannya pang bunga-bungas. Han. Ada kita ni bungas cuma hidung mimik pulang. Nggak bersalah. Ada ipah nini, masya Allah, apalagi ipah Bondowoso. Kada wani maningau kok. Kenapa? Luku ada sir ni handak bedosa. Makanya ujar Habib Zain bin Abdul Qadir Al-Habsyi nang tuha bari di Martapura. Malam nisfu jangan nang lain, Asmuni ja imamnya ipah, labih 60 ipah nang kuirit. Aku kada wani Allah mantah salam tu maningau ka higa. Kada wani kok. Ya babujur sini nah. Kenapa? Adab terhadap cucunya Rasulullah. Han. Jadi isi tiga mitihi. Habib tu 37 dari Nabi masih bungas. Inya keturunan Habib nini mulai asa Islam. Nabi Muhammad, kalau kita ni 20 aja Dayak. Hui. Dayak Banjar. Ngalih, jar Guru Danau tu Dayak Marabahan. Bujur lah lagi bahari ini kita Dayak berataan ya, kali ada Dayaknya. Nah, jadi ujar buhan Palangka Raya, ngalih dilawani Guru Danau tu Dayak Marabahan jar. Tu tutuhaan Dayak bahari jar. Bujur lah, umaku urang Marabahan, abahku lain. Han. Jadi jaka bahasa kasar tu Habib itu mulai asalnya Islam. Jadi lamunnya nuntut ilmu ada kelainan pada urang. Cepat jaka pahumaan tu lingai badahulu sudah. Ada kita ni mana balingai, mana barumput, mana tikusan. Lalu alimnya tu lambat. Ini nang kebanyakan yang wali itu para habaib. Urang biasa pun kalau wali pasti bersampingan dengan cucunya Rasulullah. Kenapa? Anu ilmu anu babuha. Aku kutanya ilmu, Ali pintunya. Ujar Nabi, kalau orang handak masuk ke rumah tu jangan pintu, jangan orang maling. Kenapa? Maksudnya dekati cucu Rasulullah. Ha. Jadi amalan sugih, amal berkat, dekati cucunya Rasul. Anu guru aja, cucunya Rasulullah tu aja bisa minum macam lah, nya ampih ai kena. Ampih kam. Aku ni menghadapi tamu 46 tahun sudah. Apa? Ada nang ke rumahku tu bahancurnya. Ih, kursi dipo kenanya, tatawa aku nih. Tatawa aku. Datang polisi tiga. Eh, polisi ini hak aku. Hancur rumahku kalau apa jua. Jangan, jangan, jangan umpat sini. Bulikan polisi. Sudah wahini alim khotbah wani wanya. Wani nang blak-blakan siapa minum arak misalnya lagi hukumnya kayak ini. Nah, jako ya tak ada. Nang kada bisa beampihan tu ya kita. Inya ada datunya nang manarik. Datunya tu wali kutub, jazbiyah, tarikan. Datunya tu pasti sadar. Ada kisah bahari. Urang tu habaib cuma disembunyikan habaibnya. Setelah itu lalu sidin ini maksiat luar biasa. Nang apa haja digawi maksiat. Ujar abah sidin, kita bawa pang ka wadah ka kubah abahku, dibawa. Nah, kada mau dibawa ka sana. Sampai dibawa ka sana, sakalinya taguring mahadangi antri nih. Bamimpi datu sidin manak lawan batu nang kaya tutudung. Bukah sidin. Lalu sadar. Oh, berarti datuku ni kada rida lawan gawianku ni. Sadar, Masya Allah, mengarang kitab Sirajut Talibin. Syarah daripada Minhajul Abidin. Terkenal di dunia kitab tuh. Han, inya paungnya asal paung baik. Han, mun kita ni paungnya langkara. Cucu Nabi tu paungnya paung kandukuh. Han. Jadi kita tu jaka bahasa kasar tu, cucu Rasulullah tu kita haragu. Fardun alaina hifdhuhu wa kadan qad wahada. Akrim bi nasaban biqdi nidhamihi wa fakhrul wujudu taqallada. Ujar Maulid Azab, muliakanlah cucunya Rasulullah. Mulia, sejelik apapun cucu Rasulullah, pasti sadar. Kita mitihi. Muksin Al-Atas ampih dinya manyandang gambus. Ya kada. Albar pang ampih. Nang saikung tu nang masih sampai tuha. Siapa? Cucu Rasulullah tadi. Maaf lah, mic-nya di mic yang dipajahi. Ikam pang jauh duduk ada kawan. Para hadirin yang berbahagia, Habib tadi sidin asalnya juriat daripada di Basirih jua. Jadi Basirih ini di mana-mana ada jua Al-Bahasim di Samarinda. Apalagi Sungai Barito dikuasainya. Sampai aku tu ka Mangkahoy berdakwah ke mana-mana. Al-Bahasim. Han, cucunya Rasul. Kemudian adalah apabila urang jadi wali tu kada badampingan cucu Nabi tu istidraj lanjuran wawalian banar ah. Satumat pina banyak majlis dingin pasaran. Makanya banyu baah, gop, makanya surutnya dua depa. Ha, itu asalnya tidak dapat izin Rasulullah. Makanya urang babuka majlis itu izinnya izin Rasulullah, ada ikam izin Busu Dulah. Lu kada mau ah. Han. Jadi harus mendampingi cucu Rasul. Kaya aku ni nah. Babuka majlis lagi bahari bapadah nang Guru Bangil. Diizinakan kah? Izinakan ai sidin, cuma jangan umpat di partai. Guru Sakumpul pang, maizinakan jua. Cuma jangan diulah majlis pancarian. Nah, jadi alhamdulillah berkat paguruan nang baislamnya 1693 tambah satu nih. Ampat kada? 1694. Tadi siapa? Rachel Maryam. Itu nama artis. Anak angkatku itu urang Sumatera. Dia supaya aku maampih inya banyanyi, ku ngarani Rachel Maryam. Luna Maya, ya jita. Nah, Rasulullah tu kan didatangi buhan nang kaya itu, Nabi tu lagi bahari dalam kitab itu, siapa? Zuhair. Zuhair itu panyanyi nang paling ulung. Tatap Nabi tu diilanginya. Assalamualaikum ya Rasul. Waalaikumsalam. Apa habar? Malam ini ulun diundang Abu Jahal handak banyanyi di sini. Jar Nabi, ayuha, ayuha, mun udah bagus saja. Masuk Islam. Inya manusia, manusia itu kalau kita ancamnya bukah. Tapi kalau kita pusuti, mau. Bini kita haja tuh diancam-ancam banyak hakun. Coba dipusuti belakangnya. Beribu-ribu bintang di langit, bulan jua manaranginya. Beribu gadis nang cantik, ikam jua ding ai nang pambungasnya. Nah. Minta tah. Para hadirin yang berbahagia, Syekh Abdul Qadir Jailani seorang Qutubul Aqtab, wali kutub sidin. Sidin ini juriat daripada Hasan. Siapa lagi? Wali Saman Syekh Hasan. Kalau Habib Ali Pangeran Habsyi, Syekh Husin, turunan Sayyidina Husin. Sayyid Ahmad Al-Badawi pang Husin. Han. Sedangkan Syekh Abdul Qadir itu berdoa tujuh turun minta alimakan. Tujuh tu kabul. Itu di mana? Nang bilang rumah rajin dari Yaman. Beb, sampian dari apa? Hasan. Ada nang bilang ke rumahku tu dari Palestina. Dari mana? Saya dari Hasan. Hah? Kabul. Jadi Qutubul Aqtab itu di atas pada kutub lagi. Di atas pada kutub ya Gaus pangkat wali tu. Di atas pada Gaus Nabi Khadir alaihissalam. Tu pangkat wali habis sudah. Gaus tu pun kada boleh di dunia lebih pada ampat. Kebanyakannya nang ampat menjaga itu cucunya Rasul. Jarang orang kita. Ada di zaman dahulu tu seorang wali kutub dicaci maki oleh seorang ulama. Napa sembahyang kada bisa ka langgar wali nang apa Habib itu. Mandangar sidin, ujar sidin, jangan lagi lah tuan guru lah ikam bapandir kaya itu. Aku ni lain bidangnya. Urang patuh mauya urang ni kada baungkus pang. Nguya pulang. Akhirnya sidin angkat doa. Ditimbai sidin ke mana? Ka jazirah Arab tuh. Ditarik sidin lawan jasbih sidin. Sut, tarik sidin. Manangis ai. Di mana aku ni sekarang? Di mana aku ni sekarang? Akhirnya datanglah urang tuha. Pian ka mana? Aku handak sebelah ni ada kubah. Ada masjidnya. Umpat ulun nah. Ikam mulai di mana? Aku mulai di Mesir. Majauhnya sidin ikam. Mun bajalan ka anu ikam tu 60 tahun sampai habis, sampai. Uma takutannya. Uma jauhnya aja. Ha. Kanapa garang ikam ni nih? Kada tahu jua ulun ada di sini ha. Nah, sini kita sampai ka Gunung Kaf situ. Sembahyangan. Saikung urang nang kadada. Akhirnya sudah jam 3, ngung datang wali nang batarbangan, sayyahun ngarannya, terbang di angkasa. Ngung datang, ngung datang, hibak masjid. Batakun tuan guru nih, siapa imamnya? Nya patuh jadi imam ini nih. Takun-takun, siapa imamnya? Ujar sini, jangan bapandir sini. Tidak boleh, ada jua imamnya jua, ada spesialnya. Siapa ya? Nah, nya bapandir pulang ini. Akhirnya sudah ajan, datanglah Sayyidi Ahmad Al-Badawi. Ngingsut. Langsung. Ai, Bib. Ini aku, Bib. Ujar nang tuha tadi. Napa ini panggilnya? Urang sambahyang. Patuh pandirnya haran beresnya. Tuntung sambahyang. Bib, ini ulun, Bib, ini ulun, Bib, ulun dari sini, Bib. Ikam ja sing katuju banar manyambati aku. Madahkan aku kada sambahyang ka langgar, ka masjid. Ni aku sambahyangku di sini, nang ku imami wali-wali, ada ikam nang waluh-waluhnya. Aku seperti diandak Allah imam di Gunung Kaf sini. Urang kada tahu, Bib ai. Kada tahu ja. Urang mana? Urang Telaga Selaba. Kada tahu ja. Nah, ikam sudah kupadahakan. Jangan mahina aku, jangan. Aku sambahyang di sini. Maghrib, Isya, Subuh, imamnya aku. Pokoknya, Bib ai, aku nang kaya apa aja, Bib ai, bulikakan aku, Bib ai. Pokoknya, Bib ai, aku manangis nah. Tuh, nang di rumah sudah mamitung hari. Hari ini ikam nang bulikan. Akhirnya jadi ujar langsung Syekh Ahmad Badawi ini mencium tangan Nabi Khidir. Eh, pian siapa nang tuha nih? Ujar, anu, ya Nabi Khidir. Uma, ulun alhamdulillah dapat. Ya am tu sin. Masih asik ka banua, jangan basambat wali lagi. Man adzani faqad adzani. Siapa mancaci wali, ujar Tuhan, mancaci aku, akulah musuhnya kena. Han. Jadi itulah urang mancaci juriat Rasul sallam. Jam berapa tadinya? Ha? Jam 12. Nah, ya minta. Aku ni minta maaf aja kam lah. Jaka bahasa ni duduknya sejunjang nah. Basimu tu 15 jam bunjal. Cuma alhamdulillah aku basangu bini kada papa ya lah. Bahanu sidin bisa mamijatakan lah. Jadi anak ada. Jadi, kemudian para hadirin yang berbahagia, Syekh Abdul Qadir Jailani memberikan informasi kepada kita, ciri wali itu 12 macam. Pertama, wali itu syafiqan rafiqan, kasih sayang. Jadi, sataran gaparan. Nang kedua, katuju mauti kaaiban urang dan maampuni urang. Contohnya Guru Sekumpul tu. Lagi bahari tu. Pasahapan dihirai urang. Zaman di karaton bahari. Sabar ya. Urang mangaji, urang sapida dicuntani. Guru nang manggantinya. Han. Sabar kada? Wa ja'alnahum a'immatan yahdun lamma sabaru wa kanu bi ayatina yuqinun. Kami ciptakan urang wali itu urang nang sabar. Dambaan umat tu urang nang sabar. Ayo. Ditampar urang pulang. Aku bilang ka rumah sidin bahari lawan abah. Oh, pakacil sini, ulun hanya imbah ditampar urang tadi. Siapa ni, Guru? Urang ai. Han. Manampar nang pertama sin luput. Badiri lagi nang kadua, luput. Guru bisa main sini. Nomor tiga, tatampar tawing harat, lusiup ai. Ditampung asi, nya nih, dibari duit pulang, dicariakan bica. Manangis sasan manan, manangis sagala kapten arsat. Padahal kan bah, oh, sunnatullah. Itu aturan Allah sudah ujian tadi. Sabarnya. Aku ini nang maulah wani bekisah itu, aku ni mulai tahun 77 sekolah Martapura sampai guru wafat kada ampih mengaji. Handak diulah urang ustad, dah. Gihir, gihir tau lah. Ha? Guru kah? Kada, gayung rusak. Dah hakun aku. Nyaman mengaji aja. Urang mengaji ni pikiran dua macam aja, burit pancilan, burit cirat. Hah? Kaina guru garing pulang. Pangajian parai aja. Aku kada. Saurangan aku duduk tu lawan supirku tu ya. Guruku tu bisa langsung melajari aku liwat batinku. Memang urang syekh murabbi itu melajari bukan lawan muntung. Antara hati ke hati pun bisa. Jadi aku di Sekumpul tu hari Ahad ni duduk sana sampai maghrib. Wah, kada ada sih gitu. Kenapa? Lain pendapatku, guru itu adalah sirnya tu langsung lawan kita. Asal ikam manarima pandir sidin tu. Al insanu sirri wa ana sir. Insan tu rahasiaku, aku rahasia. Antara dua tu bersambung. Sambung. Garing kada, garing kada. Handak badapat Rasulullah. Idza alimal usyaqu da'i faqul lahum fa inna liqa ahbabi qalbi dawa'uhu. Ujar Habib Ali Habsyi, Al Habsyi. Eh, urang-urang Hadramaut, aku ni kada garing kada. Aku ni garing handak badapat Rasulullah. Makanya kalau urang bisa badapat Rasulullah tu, lain tu ilmu tu, alimnya langka, kena kada kawa disaingi. Bila ikam kena jadi pejabat, badapat Rasulullah tu kena naik terus pangkatnya tu. Apabila ikam pengusaha, pitung turun kena ikam sugihnya. Kenapa? Berkat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para hadirin yang berbahagia, nang nomor berikutnya adalah sadiqan mutasaddiqan. Urang wali tu gawiannya bujur. Lamun kada bujur, kada mau. Falau sadaqullah lakana khairan lahum. Urang bujur tu pasti ada karamatnya. Jadi kada perlu kita mengintrospeksi secara mendetail gini gitu. Nang penting bujur gawian. Contohnya Habib Umar. Sidin nih, berhubung gawian sidin bujur, dihauli urang. Ini berapa banyak urang-urang kaya nang kada bujur, bahaul ai, urang kada mau datang. Ih, kayapa undangannya nang beimas-imas, nang mau urang. Tapi kalau hari ini nah takumpulan, alhamdulillah. Mudah kita berkat Habib kemudian. Ha. Jadi jaka bahasa kasarnya tu, itulah urang bujur. Urang bujur tu kamana kamu berdiri pasti ada nang membela kita. Sejelek apapun kita ada nang membela. Kenapa? Bujur tadi. Jadi bujur itulah nang diangkat jadi wali. Walaupun sing amal-amal, tapi kada bujur. Ih, tasbih sampai di gulu aja lagi. Mana nang di tangan, mana nang di gulu. Nang tatap urang kada mulia, kenapa? Inya kada bujur gawian dah. Hati masih pahirian lawan urang. Makanan kada biris masih. Ih, asa ada haja taguk. Iwak haja makanan nang sembarangan murah harganya. Makanan saluang jua, apa ya, hingos. Sanggiringan pang makan tahi, berapa sekilo? 15.000. Coba mah nang iwak nang mana apik makanannya. Ini perumpamaannya. Itu he, tangkalasa berapa saikung 5 juta. Makanannya mau makan hingos lah. Tahi pang. Kada maunya. Lais pang, kada makan tahi jua. Iwak patung pang kada mau jua. Han, nang mana pamakan pambarang, itu harganya murah. Sama kalau kita ni pamakan pambarang, nilai sisi Tuhan tu rendah. Kaya apa sing ama-ama, sing lampah-lampah. Ih, higa puhun. Lu datang ai. Udah tu Ulun datu handak sugih. Ujar datu aku kada kawa cu ai. Kenapa aku tuha sudah. Lalu nang kawan ini culas, mana ikam handak sugih ni unta ngini nah. Tiga biji, insya Allah bacari murahan kena. Sudah 6 bulan ada nang bungkas pada pancing kucing. Nang mambari makan ini kawan jua. Nah, kalau handak bakakaduan nah. Ujar polisi mana buktinya kadada lagi. Jadi itulah urang tadi mahayal dunia. Nang kamudian pulang urangnya tak aman, aman katuju wali itu bari makani urang. Kalau urang alim katuju dibari makani urang. Itu aja. Urang wali katuju manjamu urang. Kalau urang alim katuju dijamu urang. Nya kada suah manjamu urang. Inya ja nang jamu urang. Kalau urang wali itu pambarian. Ha. Contohnya dulu aku ada bisi guru jua di Jawa tuh, Habib Sadiq Al-Hamid, kamanakan Habib Sadiq Tanggul. Uma, 80 mobil aku bailang, 80 dibari makani. Tu kan sini pina anu, urang di sini kalau bailang guru yang ke sini, ditelepon dulu supaya kita potong kambing. Bah, nyaku jua malapahi potong kambing nang apang. Nang dibawa ni mambari 5.000, bungul banar. Adakah warung jaku nang 5.000? Kadada. Makan bilang bah, gancang, mambari 5.000. Tu ngarannya kada Pancasila, tidak pri kemanusiaan. Ini makanya wahini kuumumakan bila ada Habib Yaman mana-mana nang datang, Habib Mesir, nang ke rumah kota. Begalut nang sanaman, baamplop jaku kawan ai. Itu Guru Danau 10 juta baamplop dahulu sudah. Nah, itu adabnya cucu Rasulullah. Ini salaman-salaman, tapi handak dipulas tangan sidin. Aku basalaman ni kan suah jara. Basalaman di Barabai. Penuh. Bawah atas di Barabai. Nah, salaman-salaman, sakalinya hingus ada. Kada kuliatakan, kamudian nang tadudi tu singut panjang lingis ai. Nang basisingut ni nang malingisiakan. Alhamdulillah. Ini sama hari ini kita jangan basalaman, doa mendoakan aja. Basalaman, basalaman. Apa nang penting didoakan aja kita. Mudahan kami nang tahutang punahan. Nang mana belum ada dapat gawian, dapat gawian. Nang mana belum kawin, kawinakan Allah Ta'ala ai. Nang mana-mana ya Allah kulih bacangkalakan. Nang mana-mana nang batianan mudahan salamatakan. Nang mana-mana ya Allah nang ada hajat kabulakan. Nang mana garing sihatakan ya Allah. Dan nang mana-mana ya Allah nang mereka-mereka itu ada kasulitan lapangkan ya Allah. Berkat ini haul, berkat ini karamat dan cucunya Rasulullah. Amin ya rabbal alamin. Kada ampih kada, sadikit lagi ya. Jangan ampih kada. Kemudian berikutnya ciri wali itu orangnya adalah amanah. Berani menyampaikan hukum itu berani. Ini bujur, ini kada, wani menyampaiakan. Han. Jadi jaka bahasa kasar tuh ada sangkaan urang bila wali itu ya sudah kada wani menyangku anfusakum wa ahlikum nar. Itu ciri wali tadi. Kemudian ciri wali pulang musal minal mansuniam. Malam gawiannya sembahyang. Urang guringannya sembahyang. Bisukan urang kena bangunan inya nang guring. Kenapa bahurup bang kah? Bang kada boleh dalam kitab Bukit Mustarsyidin, siapa-siapa maajar urang bang tu haram. Kada boleh. Tak menyebut bang tu hukumnya wajib tu dia. Jadi mun bang kita ampihan lagi. Belum kah? Masih ikam ni belum tarus ai. Jadi urang wali itu malam sembahyang, malam baadu-adu inya. Hajatan fin nafsi ya Rabb, faqdiha ya khaira qadi, wa arih sirri wa qalbi min ladhaha wa suwadi. Ya Allah, ulun ada hajat pian. Ada hajat nah. Handak manukar motor nang kuyakan di kartas. Ulun handak nukar motor nang bujang kaya nang balu. Kabul. Kanapa? Dipinta lawan Allah. Sababnya wali di akhir zaman ini bila inya, ujar Guru Sekumpul, mani aku, kita ni Asmuni ai, susah sambati urang jua, sugih sambati urang jua, hakun nang mana ikam? Kan sugih jar guru. Itu susah dipitnah urang jua, sugih pang. Kan jua, hakun sugihnya kok, ya terus akur aja. Kenapa? Ada di Jawa tuh seorang pengusaha ruko jam bubul. Dia alim, cuma ditutup kawaliannya, dibawanya bausaha. Setiap tahun tiga kabupaten memberikan pondok pesantren sekian juta, sekian juta. Lalu terdapat Kiai Hamid. Ujar Kiai Hamid Pasuruan, ini wali. Bukan orang biasa. Nah, ma yu'lamu illa bisaha wa husnul khuluq. Tidak menciptakan Allah semua wali amun kada pamurah dan bagus akhlak. Jadi ciri wali itu pamurah, kada baduit dan senyum barang. Ittaqun thayyibah. Ucapan nang bagus barang itu termasuk pamurah. Apalagi harta. Tuh guruku Kiai Hamid Pasuruan tuh setiap minggu basadakah sadrum duit lugam. Tiap minggu sadrum duit lugam. Datang si miskin batiga baranak tiga kali mancibuk. Bulik saban minggu. Kanapa? Urang wali itu sugih dua pangabulan. Ya Allah, ulun handak minta adakan tambang nah. Tambang apa? Tambang batu bala. Eh, kada. Tambang apa? Tambang berlian. Ada minta Tuhan. Jadi nang apa dihajat ini dikabulkan Allah. Jadi jaka bahasa kasarnya tuh urang wali itu ada terkadang kawa menutupi kawaliannya sugih. Kena lamun kada ditutupi lawan kasugihan, kena bisa urang sirik lawan Tuhan kena. Manuhanakan kita. Tu dijaga tu. Akidah tu dijaga. Ha. Kemudian pulang jar sidin, aku urangnya wali itu pasti suja, berani menyampaikan hukum. Makanya wali itu la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Wali itu kada takut dan gentar dan duka cita. Kenapa? Loko pang berdakwah tuh takutan marap dingin, tatap tulak. Loko pang takutan kina, loko pina duit habis, kada dibariakan penting. Urang wali itu duit itu laksana sisingut wan janggut. Dirarap datang pulang. Kenapa? Anfiq ma fil jaib ya'tika ma fil gaib. Napakah karena ada, nang kada ada datang. Itu keyakinan seorang wali. Hah, bilanya ada dibariakannya. Kada bisi tuh. Nang majub Habib Muhammad kena. Bila aku bari duit sajuta tu paling lawas lah, satangah jam habis dah. Dibagi-baginya. Hah? Masya Allah. Dibagi-baginya. Kenapa? Inya yakin rajaki itu kaya sisingut. Ditabas-tabas dah datang. Ini sisingut tuh. Nang kaya aku ni nah, sisingut tabah. Ya, untung aja bini saikung aja kada bini dua. Ha. Jadi ujar Ibu Hafifah, Gubernur Surabaya, "Abah berapa aja bisi anak?" "Oh, 13." Ibunya satu aja. Masya Allah. Ih, anu, bolehlah berdapat ibu lah. Rasanya seluruh bupati kada suah bini bupati berdapat. Mau? Kenapa? 43 tahun kawin aku kada pernah manyabuah rumah. 43 tahun kada pernah manyabuah rumah. Kenapa? Menjaga posisi laki alim di jumung tangan. Seorang kigil, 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 kigil. Pas lah. Ada apa? Tuh bini Ki Hamid Pasuruan tah. Maajar Ihya Ulumuddin. Tuh bini Guru Sakumpul nang tuha tah. Saumur hidup dua kali aja ke pasar. Makanya dijuduakan urang nang aulia. Handak balaki tuan guru, urangnya kijil, kijil, kijul, kijul. Eh, Dijipak kakanakan di pasar, maambil berkat buritnya aja. Jadi jaka bahasa kasar tadi, izin pamurah. Jadi urang pamurah itu dasar pertama, kena diangkat jadi wali. Ikam kada butuh pamurahnya, ilmu barang maajar ikhlas. Tu kaya di pesantrenku tu gurunya kada bagajih tapi kawa babini, kawa naik haji, kawa nukar motor, kawa rumah ulin. Kenapa? Berkat ilmu tu luar biasa. Nah, Guru Danang ni isi bisa pesantren tiga buah kada pernah ba-SPP. Suah. Nah, di Pajungan sabuah, di Tanjung sabuah, di Jaro sabuah. Kada suah SPP, asrama kada bayar. Alhamdulillah, makan haja. Lo pang ba-SPP kadada. SPP itu apa? Kasingkatannya SPP itu apa tak? Sakulah babayaran ya. Alhamdulillah. Kawa aja gurunya nukar motor jua. Kawa aja barumah ulin jua. Kenapa? Al ilmu nur, an nur huwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ilmu tu nur, nur tu datang dari Nabi Muhammad. Kenapa? Babarkat. Aku pang bahari tuhuknya maajar di sanawiyah, di aliyah tuhuk maajar. Cuma aku ni maajar lagi beri panyarikan. Nyarikan ka maajar tu. Kenapa? Bila tadahulu ku masuk ka sakulahan tu kusunduk. Kada kawa masuk lagi kam. Anak pambakal, anak siapa kada kawa. Jadi kanakan tu jam tu start sudah. Paraian pulang bila lambat naik kudiriakan. Napa lambatnya? Ah, jaku ni maitungi nang batianannya berapa masuk di pasar ni. Ah, napa lambat? Ah, udah itu. Wahini muridnya kada wani bapapar aku nang tadahulu tu kanapa? Takutan. Takutan apa? Gawian tu salah. Ya kada. Alim tu katuju mamaksa urang. Alim katuju mambunguli urang. Bapak babilangan rawalu sin 12, kapala ngalu butuh tapulas. Kisahnya, ulun ni jah, baiklah jah, ada kacil naik haji jah. Jurang jah naik haji tu duitnya ada. Biar nang talu kali manyubarang di nang di lapangan kan ada tukang naik haji. Ciri naik haji duitnya ada. Ulun ni pang ja ada kah cirinya sugih ja. Mun kada bacari kan mau sugih. Nah, Guru Danau ni ada usaha. Aku baca kitab itu adakah Nabi Rasul nang kada bacari? Ha? Kada ada. Nabi Sulaiman ahli pertambangan. Nabi Musa ahli bahuma. Ha? Rasulullah pang badagang lawan batarnak. Rasulullah. Jadi lamun kita kada bausaha, wayah mana nak sugih? Guru Danau usaha napa? Sarang burung. Sarang burung. Han. Hasil sarang burung tukar ka emas. 30 kilo setiap tahun. Dijual bahujung 2 miliar, samiliar. Nah, lalu nukar tanah pulang. Alhamdulillah. Manahani 2 tahun tanah itu 400, dijual samiliar 200. Rajaki alhamdulillah. Kawa maulah pasantren surangan, kawa maulah masjid surangan. Kaya apa bubuhan hopnor-hopnor handak membantu, nah, kada gin jaku aku banyak bisi duit jua. Hakun sabinggul uhu kadada. Nah, lalu zaman Covid tadi kada kawa manutup ampunku. Aku duit saurang bulah. Ya kada, alhamdulillah, kada suah minta urang sugih. Tarima kasih. Mudahan sampiyan bini dua. Ujar. Wakaf, wakaf, wakaf. Suah. Apa usaha? Usaha. Ha, usaha tu macam-macam ya lagi bahari tuh. Bahuma tuhuk di Anjir. Anjir lah, Anjir lah. Anak Anjir tu anak nakal jiwa rusak. Tu Anjir kan itu. Tuhuk. Baramu kayu di hutan tuhuk. Masya Allah. Badagang gabuk 6 tahun untuk kada mati mendadak. Tuhuk jua. Aku ni urang nang katuju bausaha alimnya, mulai bahari katuju bausaha. Usaha badagang rambai pulang. Uma, nah, manis lioi. Nang datang nang batianannya. Habis randai badagang sirih pulang. 2 tahun. Sadih itu. Nang tuha-tuha nang datang. Berapa ngecul salukon jar. Jaku tiga 200. Mali cul jaka ampat pang jar, ayuhannya. Kenapa? Cucu sidin ada nang bungas tuh lah. Maling, maling. Jadi jangan dikisahakan aku nih. Aku nih lain ulama nang badiam, lain ketuju bacari. Di Jawa pulang aku mambil ubah macam-macam, mananam singkong di Jawa Tengah. Tok jua. Jadi usaha tu macam-macam. Apalagi pulang tu bausaha pulang dulu nih. Bajual tasbih bisa jua. Napa-napakah? Aku ni kada hakun nang supaya usaha tu titik paluh saurang. Lah hakun aku. Sudah wahini nah ada nang bari motor kada handak, nang bari pian bis jar. Cah, ikam ni jaku bubuhan partai ni handak manapal aku ni, nih. Nah, kawa, ada bis-bis jua sudah. Nah, jadi usaha, usaha. Guru Sekumpul apa usaha? Ha? Usaha intan berlian. Usaha. Lalu di Palangkaraya lawan Kapolda Anang Ripanduku. Kuitihi humas nang bari aku 20 juta. Itu nang bari aku di polisi nih. Nah. Aku bawakaf 100. Kada bangsul lagi nang 20 tuh. Kenapa? Usaha. Usaha. Amun kada usaha kada kawa. Makanya 175 sudah membantu langgar. Ada nang masuk ni langgar ikam bila aku bacaramah, langgar ikam ni lah baiki nah duit nah 20 juta nah. Cukup lah, kada cukup ambil pulang. Kaitu dibantu usaha tadi. Masjid dua baisi kada pernah mintakan pemerintah lawan urang sugih. Kada suah. Apalagi kita apa sekolahan tiga buah. Alhamdulillah. Tuh muridnya kada muat, kada BSPP, asrama diulahakan ulin sabukuan. Ayo, jadi ujar pada itu Tanjung liwar abah ni jar ulin jar. Ah, jaku duitnya banyak lah pakai. Jadi ulin sabukuan, ulin tu tahan 30 tahun. Lalu jabuk lagi jaku. Jadi alhamdulillah sekolahanku tu maju banar. Habis 1000 urang sudah. Hari Jumahat babagi duit 5000 saikung urang. Ah, duit parai banyak. 5000 saikung urang. Siapa handak bulik, kamana haja bulik, dibari duit. Aku guru handak bulik ka Palingkau, handak ka Kapuas. Berapa tambang? 50. Urang 35 kami. Bari. Han. Jadi nyaman kita bersedekah. Makanya kita di akhir zaman ni disuruh sugih. Suruh sugih. Han. Tu nang kaya urang Palestina tu sugih-sugih. Dapatnya Israel handak mahantupnya. Mulihan manang Islam. Nah, mangantuk, oi, bangun, oh. Allahumma izzal Islam wal muslimin. Wal kafar wal musyrikin. Kita doakan supaya manang. Tapi insya Allah manang sudah. Manang sudah. Nah, jadi jaka bahasa kasarnya tu, itu berita-berita itu nang sabalah haja dikisahkan, urang Islam mati 11.000. Bubuhannya kada dikisahkan, nang mana? Nang manyarang tu ka mana pangsulnya? Jadi jaka bahasa kasar tu taduakan manang haja. Nah, itu tu kita bahari. Ada ini zaman drone. Bahari zaman terbang di angkasa, Diponegoro Indonesia ni apa terbang di angkasa lawan mandau. Tadapat Belanda, tuk, tatuk sidin. Mati Belanda. Terbang semuanya urang sakti keramat. Kemudian pulang Syekh Abdul Purqan Huluk Hilir. Urangnya di Pasahapan haja tapi terbang di angkasa. Berapa Belanda nang meninggal? Dikaduakan urang. Oh ya, muridnya ada di rumah. Kada ke Malaysia. Kada ni nah. Fotonya. Kenapa? Urang wali tu kawa awak dalapan. Dibagi tu kah? Awak bakisah ngitu aku asarnya ampih. Ini malapahi di aku banar eh. Kemudian pulang siapa lagi nang bisa terbang di angkasa? Syekh Muhammad Yusuf. Jakarta dari, asalnya dari mana? Dari Makassar. Tu terbang semua tu. Sampai diakui oleh dunia sudah. Siapa mengakui waktu itu? Ha? Siapa? Nah, Hasan Mandila. Itu orang Islam tuh punya karak biasa. Ada wahini pakai drone, dum dum ya. Bahari kada, mandau aja. Mana bakalahi. Waninya nang bamandau lawan nang pistol, wani nang bamandau ni bahadapan. Iya kada. Jadi itulah perjuangan cucu-cucu Rasulullah. Diponegoro itu sebenarnya cucu Rasulullah habaib jua. Cuma bahari itu kalau katahuan pada habaib dibunuh urang. Sakurangnya bayar pajak igamah tu tinggi. Tu macam nang di mana ngarannya tu, nang Samarinda tu lah. Nama sidin Hasan diganti lawan Pangeran Aminoto. Lamun kina ngaran Islam digincar oleh Belanda. Jadi galih Pangeran Aminoto. Padahal Hasan ngaran sidin. Han, itu siapa cucu umpat berjuang jua. Han, jadi kita ini kita mendoakan Palestina mudahan manang. Nah, jangan lagi diimbil-imbili mun manang Syiah aja kina. Nang penting Islam. Syiah kah, Wahabi kah, Muhammadiyah, maraha. Kada masalah, nang penting Islam dulu. Al-Islam ya'lu wa la yu'la alaih. Islam tu tinggi, tidak meninggal Islam. Kenapa? Babanyakan orang sugih. Ya, lawan Islam mana banyaknya. Jadi Japangnya maulah pasawat manukari, kita kada. Mana urang beulah wadai lawan nang manukarinya, lawan nang beulah mana haratnya? Harat nang manukari. Ih, bamalaman beulah wadai. Sidin hanya bangun guring. Kaitu jua Islam ni tuh. Makanya Islam tuh harus tinggi di mana-mana kita. Mun ada anak nang sekolah umum kanapa kah, tulakakan sekolah supaya menjadi orang pintar. Kaina Mik ai dulu, Mik ni nyinying nyuruh ampih kali aku nih. Aku ni orang tuha Mik ai, paham ai. Jadi jaka bahasa kasarnya tuh, tolong kalau handak merubah nasib anak cucu kita sekolah. Ikam sadanau Panggangan tuh nang paling miskin Guru Danau bahari. Kenapa? Lunungkangnya karung. Rumah papan tipis, apa, papan tipis, lantainya papan kulit. Susah. Cuma kada kawa ampih sekolah kok. Makan sekali sehari di Martapura makan pisang anum nang rabah. Kada mundur aku. Di Jawa pulang mambilupah macam-macam aku. Kada supan. Al ilmu. Talabul ilmi takaffalallahu rizqahu. Urang tu ilmu tu kena direjeki dibenarkan Tuhan. Jadi mana si anak cucu sekolah umum kah, agama kah, sekolahkan untuk merubah nasib akan datang. Sabungul-bungulnya sekolah pintar haja. Sapintar-pintar urang kada sekolah bungul jua putingnya. Ya kada. Di wadah kami tu ada putingnya dulu. Balaki lawan polisi. Sakalinya pada pintar maambil surat kabar tabalik. Ujar nang laki tabalik nang wahini kaitu pang bungul jua. Nah, jadi tolong anak cucu sekolahkan. Kena insya Allah merubah nasib tu kena sekolah merubah nasib. Barang agama kah, umum kenapa kah, suruh anak di sekolah. Inilah yang aku disampaikan. Kita doa bersama lagi, mudahan daerah sini aman, damai, rahayu, mancari duit yang tapi ngalih. Ya Allah, nang mana ada dosa ampuni kami ya Allah. Nang mana-mana kami ada ya Allah hajat kabulakan ya Allah. Hajat dunia, hajat akhirat. Nang mana nang sakit sigarakan ya Allah. Nang mana-mana tahutang cepat punahakan ya Allah. Nang mana belum dapat gawian dapat gawian ya Allah. Nang mana balum kawin juduakan ya Allah. Nang mana-mana ya Allah ada hajat mereka itu nang tersedih hatinya dengan berkat ini haulnya Habib ini, kabulakan hajat kami ya Allah. Usikum wa nafsi bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fatihah. Bismillah.